Él fue sombrando. ¿Qué onda, banda de YouTube? Hoy les traigo nuevo video para el canal de Chevimóvil 98. Y como video voy a subir el reaccionando al buffer del Chevy. A ver qué tal les parece a mi hermana y a mi hermanito y a unos de sus amigos. Aquí como primera participante va a pasar mi hermana. Hola. Se llama Jessica y pues quiere reaccionar al sonido del buffer del Chevy para que vea que quedó padre. Pues bueno, banda, aquí les voy a dejar su reaccionando al buffer, a ver qué tal. Pues banda, a ver, nos va a dar su punto de vista de qué tal suena el carro con el buffer, para que... No, pues suena muy padre y muy duro y retumba así mucho y pues se escucha muy cool. Se siente la sensación aquí en el pecho, se escucha muy padre y se siente la sensación en el pecho. La verdad sí quedó muy padre. Sí, es una locura. Pues bueno, banda, les traigo al segundo reaccionando al buffer del Chevy. Me apoyo. Pues a ver qué tal le parece. Ahorita le voy a poner la rolita para que vea que suena padre. Sin ti no me va bien, tampoco me va mal. Pase lo que pase, no te voy a llamar. Ya yo me quité, tú nunca me vas a amar. Para no pensar en ti, tengo que fumar. Sin ti no me va bien, tampoco me va a amar. Pase lo que pase, no te voy a llamar. Ya yo me quité, tú nunca me vas a amar. Para no pensar en ti, tengo que fumar. Pues a ver que nos dé su punto de vista de qué tal quedó el sonido del Chevy, a ver. No, se escucha bien padre, se retumba chido. Se siente en el pecho cabrón, ¿va? Le faltó, estuvo bueno que le cambiaste el estéreo para que te... Sí, cambiando el estéreo y el cajón del buffer, no hombre, dio un potencial cabrón, se siente macizo, la verdad. Pues ahorita les voy a traer al siguiente participante, el que quiere reaccionar al buffer, a ver qué tal. Pues bueno, banda, les traigo al tercer participante para reaccionar al buffer. Pues es mi hermanito, el más pequeño. Pues a ver qué opina del sonido del buffer, a ver. ¿Qué dice? Ayer ya lo escuchó, él ya lo ha escuchado, pero pues quiero que nos dé su punto de vista del buffer. Les vamos a poner la misma canción para que opine. Sin ti no me va bien, tampoco me va mal. Pase lo que pase, no te voy a llamar. Pues a ver qué es lo que opina, para que se siente cabrón. Para no pensar en ti, tengo que fumar. Sin ti no me va bien, tampoco me va mal. Pase lo que pase, no te voy a llamar. Ya yo me quité, tú nunca me vas a amar. Para no pensar en ti, tengo que fumar. Pues a ver que nos dé su punto de vista, a ver de qué tal se escucha el sonido del Chevy, a ver qué opinas. El buffer me tumba el requete duro. Se siente cabrón, ¿verdad? En la calle vas y todos en los semáforos, en el tráfico, todos me voltean a ver de que suena súper duro, la verdad. Sí quedó muy padre. Pues banda, les traigo a otro participante, el cuarto, quiere reaccionar al buffer, a ver qué tal. Pues a ver qué opinas del sonido del carro. Soy un puteral. Quedó chingón, ¿va? Sí. Quedó muy loco, la verdad. Pues banda, hasta aquí vamos a dejar este video.
A ver, no olviden darle like, suscríbanse, compartan, activen la campanita y pues espero que les guste este contenido. A ver si mañana subo otro pequeño video. Les voy a espolear un poquito. Va a tratar sobre un arrancón, va a estar cabrón. Pues sale banda, hasta aquí la dejamos, bye.